Bismillahirrahmanirrahim. Emmeha niyumattawge veri Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratan hamda shukuru dannawa. Hajjuge mativeri alukan ada kuramun gendane emme furihama magu dekke mi ummatuge ma sahiba Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salawata salam navedi dua kuram. Mi duaga itur ashabunna mitur sahabi shamil kuram. Divirajege izzate Raisul Jumhuriya Honorable Abdullah Yamin Abdul Qayyum ge dekambalu Minister of Islamic Affairs Dr. Muhammad Shahim Ali Said Dawlat ge Wazirum Hajj Corporation ge Chairperson Dr. Aishat Muniza adi board ge member mi jalsa wadagen tebbevi emmeha izzatere assalamu alaikum ade kurewmundiya digu intizare ge tereng Hajj Corporation wujudan ais mi corporation ge hiduma migawma libemundata aharaka vure gina doswege hingej shakke vesne mire mi corporation rasmi gotegga rajyege lobeti Raisul Jumhuriya Ifthithaahee koddemuge mativeri sharaf libuniru mi corporation ge ummidi mustaqbalattaka hiyal kuremunda bike kankamuge wahakas adwasawafim ade mire mi taaruf kurevigendiya package tago sabu rayitunna hajjuge mativeri alukan ada kuruma warab bodeti luifaseha gottake meduri vegendan hasako atalu tawga tibbe rayitunna ebe fulunge rashuga tibbawaga faseha kamaku fasa dekkena maguta tanawase wazifaga a fursatake huluwegendan mi huluwegendiya fursatake sababu zuwan umruga hajjuga mativer alukan ada kurumuga fursat almange zuwanunna libi dini kankamal lobi kura islami riveti sifatakun zinatere fa mujtama binawegendane kami evve shakke kamenu ade mi corporation mihatana mi adawni eta bayge bura minna masakatun kayage mi fada kamaka divi sarkarun devvi hasa samal kamege sawabu izzate rais manifan ge sarkarun rayitunna genestam vam wawdu wada gennevi hamajehuma aman amanka gayam wamunda manzar ufalaku dekum rayitunge labaya manfaya taka tiya koddevani waravves bura masakafultake hasako kuladanakan libigemwa komme muslimak ada kuram farulu koravwa fawa hajjuge mativer alukan ada kurumuga divihinna kurimati vefawa dati kantatta hallo koddevuma tiya koddevum gendawa bura masakka pulataka nuhanu ihlaster kama shukuru danno etad duwahege masakkatun hajja diuma divihin ekkora faasa kolo gelligen diyanu di rakkatere kama amanatere kama hunnane kamge yaginka hodawa devuma rajyega hajj corporation ufaddawa Allah ge rahmah fulak emihunna hajja devene magu fahikod devvumaga islamic minister ge haysiyatunna adi amilla fulu haysiyatu mi corporation lafaya irshad devvumuga tiya koddamun gendawa bura minna masakka pulattaka minister of islamic affairs Dr. Muhammad Shahim Ali Saida faffashan shukur danno ad sarkarun hajj corporation ufeddoma guligen e corporation ge engine start kurane te olowwa devumuga huriha masuliyeten ufullawa kuriyat devumuga maguta kottawa devvi minister of finance honorable Abdullah Jihad ekamattaka honorable Abdullah Jihad nuhano hilaster kamak shukur danno corporation ge hayatun kuri furatama hajj daturuga gendiya fassateka hajina ehiter vedunuma MNDF unna Maldives police service ge faratun fonumwa devvi saada befulunnaki wara ikhlas terika maaku komme kame vies fasjehumen neti kurawwamun gendevi befulu ehen kamu Minister of Defense and National Security Colonel retired Muhammad Nazima Minister of Home Affairs Honorable Umar Nasirasha edamussasage verinnasha adi ehiter veddevi saada befulunna wara hasa shukuredanno mi corporation ge umurum mevi madu dostkolge terega umra ge dedatura hajj dature kurumuga corporation ge zuam board memberum wani adaya hilaf masakka pulutake kurawwa ekamattaka chairperson Dr. Aishat Munizaya board memberum kamugawa Ahmad Sofan Ibrahim Shuri adi Ahmad Siraj adi kurige board member munnim anis koddevi bura masakka pulutaka ebe fulunna shukuru danno ad hajj corporation ge furatam hajj daturuge kamiyabige emme isrolen ada korevi debe fulunnaki mikamuga warat tajribakar Sheikh Muhammad Rashid Ibrahim ma Alfal Kashima Ahmad Shakir edebe fulun ekoddevi bura masakkataki fahaga kurun haggu masakkatake ehen kamun edebe fulun nave shukuru dannawa
ಸಾದಸ್ತೆಕ 35 ಹಜ್ ದತುರೆ ಕಾಮಿಯಾಬಿಗೆ ಮಾಗಡು ಸಿಂಗರಕಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಶಕ್ಕೆನ್ನ ಗೊತುಗ ಹಜ್ ಕೋಆಪರೇಷನ್ ಗೆ ಹೀತೆರೆ ಮಿ ಫುರ್ಸತುಗ ಹಾಜಿಂಗ್ ಎಮ್ಮಿಹಾ ಕಂಕಂ ಬಲಹಟ್ಟವ ದೆವಿ ಹುರಿಹಾ ಹೀತೆರೆನ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರೆ ಕಮಾಯಕ ಶುಕ್ರು ದನ್ನೋ ಕೊಮ್ಮ ಒಫೀಹೆಗ್ಗೆ ನೋತ ಮುಅಸ್ಸಸಾಗೆ ಕಾಮಿಯಾಬಿಯ ವಾಸಿಲ್ ಮೊಟ್ಟಕ ಎಮ್ಮೆ ಬುರ ಮಸಕ್ಕತೆ ಕುರಾನೆ ಎಬ್ಬಯಕೆ ಎತನೆಗೆ ಮುಅಜ್ಜಫುನ್ ಕನ್ಯಗಿ ಎಗೋತು ಕೋಆಪರೇಷನ್ ಹಯಾತುನ್ ಹೇದವಿ ಮದು ದುವಸ್ಕೊಳಗೆ ತೆರೆಗ ಮುಅಜ್ಜಫುನ್ ಕಿತಮ್ಮ ಮದುನಮಸ್ ಹಜ್ಜ ಉಮ್ರಾ ದತುರು ತಹೋಗೆ ಎಮ್ಮಿಹಾ ಕಂತ ತಹೋಗ ಎಬೇಫ್ಲುಂಗ ಅಮಿಲ್ಲ ಮಸ್ಲಹತ ವರೆ ಒಫೀಹುಗ ಮಸ್ಲಹತು ಇಸ್ಕುರವ್ವ ಕುರವಿ ಬುರ ಮಸಕ್ಕತ್ತ ಫಾಹಕು ಹಜ್ ಕೋಆಪರೇಷನ್ಗೆ ಎಮ್ಮಿಹಾ ಮುಅಜ್ಜಫುನ್ನ ಅಳುಂಗಡೆ ಹಿತುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುಮ್ಮೆನು ಶುಕ್ರು ದನ್ನಂ